Open letter to the one I left behind. Hi, it's been 3 years. Nakakita na kong lain and very happy with my relationship. Very happy that sometimes I think of you and if you are happy wherever you are. Ikaw nga akong gibiyaan who deserves a better fate than what I have in my lot. Ako imong first nga serious nga fling and I was the closest sa term nga boyfriend. Kay you have always been reserved maunang way muduol nimo nga suitors bisan daghan na ibog sa imuha. Ug ako lang imong ka-MU, at least sa una. Ug bawal sad ka magkarelasyon atong time nga atong gisaluhan. Anyway, sorry og kunyo ko sa akong open letter kay di ko pareha nimo nga maayo og English. Sorry og gibiyaan ti ka. Dili ko kalimot sa bag-o pa ta na himong special, nag-share ta og kiss. Mura kag maluha adto gyud. Na-recall na ako og unsa ka heartfelt imong kiss nga bisag first time pa to nimo, mura naman noon kag expert kay maayo kay ka. Ako ti ka nga gipangutana. Nganong nagpiyong man ka? Ug imo kong gitubag. You mean you were opening your eyes the whole time? Naday unsaon gud nato pagkiss nga magsigir akong tutok sa imong mata malibat sa intawon ko ana. Nasiplatan ko lang gud. Siyempre, ako sad nga gi-feel ang moment. Anyway, niingon ka, maybe you're bound to betray me someday. Isip tubag sa akong pangutana. Ako ti ka nga gipangutana ug ngano niingon ka ug wa sad ko kahibalo diin ka kapunit ana nga og open eye di ay imong kiss, you will betray the person you are kissing. Kachar gud nimo day. Pero kay in love man kay ko sa imuha, nituo na lang ko og ni katawa. Ug niingon nimo nga ayaw ka balaka, di na mahitabo. Pero nahitabo to. Happy kay ta always, pero those were the days. Pag humana to og 6 months, suddenly, bored na ko sa atong pagka-MU. It's either uyab ta or dili. Somehow, ako ti ka nga gitest, ug love ba ko nimo enough. Silently, naghulat ko ug mo-open ba ka sa imong parents nga naa kay gihigugma or kung kanus-a kung nimo ipaila-ila. Pero kaila na imong mama nako kay imo man kong gipaila-ila nga classmate. Unya wala man. So para nako it started to become a fling. Uyab lang guro ta sa text or uyab lang ta usahay. Pero kay dili man officially uyab gyud, that would mean nga pwede ko mangita sa akong the one, di ba? O tonto kaayo ko kay mauna akong nahunahunaan. Samtang ikaw, nahalungkat na nimo tanang sweet messages ngan mahimo nimong masend sa ako. Nga ikaw, patient kaayo ka, naghulat na mo graduate og college aron makaingon na ka sa imong parents nga maybe pwede na ka makauyab kay naa na kay diploma. Patient kaayo ka nga naghulat nga maka-stable job ug makatabang sa imong family aron mapaila-ila na ko nimo. Ako, kay gitugtan raman ko nga mag-uyab-uyab bisan sa high school pa ko, siguro I never understood how you felt. Balik sa panahon nagsugod na kag ka-boring. Dili ta always mag-text-text kay busy ta pareho. Pero dili ka masipyat og text or chat nga, I hope you have a good day today. Nga usahay, isina lang na nako kay usual na kaayo. Boring sad ka manamit. Terno-terno kakaayo. Unya, wa nay angay rong panahona. Dili ka parehaan ng uban nga magpa-sexy-sexy ug sinuotan. Ug ingana akong gusto. Your body is not my style either. Wala man noon ta mag PMS pero kapilat ta mag almost. And ako pulos lang sa kabiga ang imo tungod kay love ko nimo. Na boring na sad ka, sige ra kag pa-tweetams. Mag-away ta, sige ra ko nimog sendan og 13-page long nga reply. Di good na 13 pero ang point is taas kayo. Mao nang usahay i-delete na lang nako without reading. Napulaan ako sa imong pagpangutana ug
kumusta akong adlaw. Na-feel na ako nga nahimo na kang clingy o di ko ganahan. Ganahan ko ako'y magbuot kanos at mag sweet-sweet o kanos dili. Still, you were there. You always flash me a sweet smile. Bisan maghilak ka tungod nako, inigtan-aw nimo nako, musmile ra ka. Unya kabalon ako na okay na to. I don't need to say sorry na gani kay patawaron nako nimo dayon. Dili ko kalimot, naki-Facebook ko kas sa imong phone, paggamit nimo balik, nakita nimo ang akong mga messages, kay nagtuo kag imo ato nga Facebook. Unya na-realize nimo nga dili kay pulos mga babae akong ka-chat. Naagani ko'y naka-exchange og nudes. Nihilak yun ka og imo kong giignan naa kay ka-chat di ay daghan pang bae. Naglagot ko kay imong gipakialaman akong gamit. Og akong gidivert ang attention to you, og niingon kog mubasa man kag message nga dili imo, nitulo imong luha og niingon ka, sorry, nangialam na pud ko. Unya ni smile na sad ka. Every time makahinumdum ko sa imong smile, magsakit akong dughan. Kay every time nga kahilakon ka unya mo smile, ma-feel na ko nga imong giantos ang tanan, og okay na lang kay ako man. Anyway, because you didn't pass my silent test og wa ko nimo gihimong official nga uyab, I felt free to do whatever I want. And if you remind or reprimand me, dili ko manungbaling kay ikaw ra bitaw na. Mubalik ra gihapon ka nako. Until ni graduate kag college. Una man kag 1 year nako. Pag graduate nimo college, nang lutaw na imong suitors. And one of them made your heart skip a beat. You asked that we end whatever it was that we had. And when I asked you why, you said, because someone made my heart skip a beat. Like how my heart is when I'm with you. Ningon pagid ka, it was just one moment nga niinato akong feelings. But somehow I know I cheated. I failed. Unya, unsaon na lang tong akong mga ka-chat kaha, no? Kumpara sa imong one moment nga ni-skip iyang beat. Pagka-martyr gyud kang bayhana. Anyway, instead nga tan-aw nako as ingana, nasuko na hinuon ko sa imo og mas gihigpitan. Nagselos ko og gibawalan ti ka sa halos tanan na lang, especially sa paggunit og cellphone o pagkig-text kay unsabay kalibutan nako og siya imong ka-text. 2 years nataad tong time. Nagkaanam na kag ka-boring. Kay wa man kay trabaho pa atong time, nagsige kag text nako. I hope you have a good day. God bless sa exams. TC, I love you. Og napungot na gyud kog maayo. Ningon ko nimo, maayo akong adlaw og di ka magsigig samok-samok. Ni smile na sad ka. Hala, was I annoying? Kadaghan naman gani ang 3 times na mo text ko, samok lang gyapon. You paused and took back your words. Sorry, maybe samukan ra kay ko. Ni smile na sad ka. Nag-type ko ini karon, nakahilak yun ko kay murag kumutol akong dughan, makahinumdum ko sa imong smile. Ni-graduate na ko og nakakita og trabaho. Himala kaayo, wala gyapon ta nagbulag, bisan ingato ta. Bisa gusto na ka mo let go, ako tikang pugngan og mismile ra ka og miingon og okay. Pero nalahi ang istorya sa nakagraduate na ko. I felt like coming out from the shell. Nagparty-party na ko, naka-job, met new people. You became disposable. It felt like isa na ka-chapter nga angay ng isira. One day, ready na kaayo ko makigbulag when text ka. Langga, depressed ko. Naluoy ko nimo og na-realize nako na nakalimtan na tika. Ngano man langga, nakoy problems sa family. But then, nabisi na ko with my life, maong wa na ko kapungtana og unsa ratong imong problema. October. 2 weeks wala ka nag-text. 3 weeks. Nahibong ko ngano wala na ka nag-text.
Mao nga ni text ko nimo og nangamusta. Mao to imo kong gihisgutan og unsa ka depressed. Ug kay busy man ko adto, wa na ko ka-reply na sad. At night, nag-text ka nga kung dili na ko interested sa imong life, maybe we can break up na. Kay it's becoming a hard time for you to catch up on me. Nga mo text lang ko whenever it's convenient. Nga we don't even see each other. Mura kong natandog adto, o maybe it was right for us to let go. Kay kahibalo ko, napasakita na tika, and at the same time, to me it was safer to cut ties with you. You were an excess baggage after all. You and your problems nga ako ra imong ingnan kalingaw. And like that, I left you behind. Alone. Depressed with everything in life. The worst, when people ask me, I always blame you. Because you were the one that got away. It was a lie, of course. Maybe you wouldn't want it if I said ako ang nibiya. August. Nagkita tagbalik. Nismile lang gyapon ka nga murag way nahitabo natong duha. You still held the same sweet aura. You texted nga naa ka around my area so nagkita ta. We talked like ordinary friends until akong gipakita nimo ang picture sa dagat. You asked, "What about it?" To which I answered, "You love beaches." Gipasuya ti ka. You smiled and for the first time, nakita na ako og maayo imong smile. I have always ignored your smile, especially adtong naboard na ko nimo. But at that time, I had the pleasure to look at that smile closely. And I realized how sad your smiles were. Kanang smile nga sakit kayo pero kinakaya. Ingana nga smile. Og adto na ko na-realize og unsa ka ka-hurt. Every time you were smiling, was it this sorrowful? Pag uli na ko human nato nagkita, nihila kog maayo. I asked that we meet again, and when we did, I knelt in front of you. Muna-muna na kong luhod sa imong atubangan, pinangayog sorry. Nagbalik-balik gyud sa akong hunahuna ang imong smile ug mura kog mamatay sa guilt, maong nangayo gyud kog sorry bisan og uwaw. Nikatawa ra ka og niingon, I have not moved on completely. But thanks. It's a relief to hear your sincere apology. Before we parted ways, you smiled to me. This time, it's a happy one. And when you look at your girl, look at her closely. Don't make her feel rejected. That's how you can make up for your errors. I will be a better partner too if I ever get myself a boyfriend. Let's be better people after this moment. I am loving my current GF the right way. All thanks to that one sad smile you showed. Nga not all smiles are happy smiles. Besides the fact nga love kaayo nako siya, akong gitarong among relasyon kay kahibalo ko that it was one way for me to show how sorry I was to you, or you would want me to become a better person. Langga, sorry kaayo sa tanan. I realized nga never ko nag-sorry nimo. Wala ko kaybaw nga nung nagpakita ka nako adto nga day. But that one moment woke me up. Thank you for the memories. I love you, and even if naan ako'y anak, asawa, apo, whatever it would be, naagyapon kay lugar sa akong kinabuhi. And I will forever atone for my mistake. Bisan og sa atong last meeting gipasaylo nako nimo, I will still bear it in me how I hurt a precious person. Maayo lang gyud kay nagkapasaylo ay ta. Maayo kay we settled everything before it was too late. Michelle, I'm so sorry. And more than being sorry, thank you for bearing it all. For being one of my life's biggest lessons. 3 years ago, I left you behind. Now it's so sad to realize that it's your time to leave me behind. May you rest in peace.